Ayo, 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 ulah. Eh, ayo, ayo. Né penabuh susup. Bos sing apa loyo lah, oke. Lah, gedé. Jadi, tangkal udah ngapain nganggo bingin? Bisi cuma saya nganggo wadah. Eh, cuma saya nganggo kompor. Pura aja ada wadah, jangan di wadah, oyo, gini gitu. Men daripada itu kompor mayat saya tuh. Apa dunia bunga itu dunia. Eh, ngapain itu pembakar mayat, Yan? Tapi kan saya perlu ke semua aku. Ada gitu? Di pohon gitu ya. Ini janji ngapain apa? Mengembalikan unsur Panca Maha Buddha dari Buana Alit ke Buana Agung secara adat Bali itu nak ngapain? Wih. Wah, si Monyo sih ngapain nganggo mayat? Ada gitu? Lu ada nak hilang lantas pang idang ngapain? Tuh mayat itu jalih. Kenapa nanti ngapain nganggo don bingin? Kenapa? Karena don bingin ini tegah. Angkala anget, sekarang endek ngempo. Apa tahu anjing? Iya, cuma cina ngeroras nganggo don bingin. Nganggo don bingin? Apa mau nganggo? Juan. Juan canggih, juan di arit. Ada gitu? Juan ini ngotek ada. Sehat. Nah, sabar, sabar, sabar. Oleh, oleh. Silih sih. Dadi Aladin jadi pang idang mau keber di tiga. Tuh wanén adané tuh. Tuh wanén tuh. Makanya iraga hebat-hebat iki semeton. Tiang diki kan bepura lantai tiga. Jaba diki dén. Ngenceh di jemer ngenceh. Oh, ngenceh jemer dekat bedén. Laga, aduh, liwat méh dija ngenceh né, lakukan ngenceh. Nyebrang itu. Nak mulet purané tenget, makanya Taman Sari, nak tamané apa misi? Ané bagus seretiang, ada. Bagus orangnya, boy. Nah, gua kayak muda ya. Aduh, ané kéngkén ada tanggal dini demen hatiné tuh. Cok, nih, tiang ke belakang baru, dia betara medal. Apa di ke belakang dulu? Karena angon gena, oh gena, Pak. Angin di jebos tatakan regina nih. Mau jak lima apa ya? Nah, dua ke nanggung. Makanya harus sing dadi ngenyekin batu sikat, harus tikeh né kan harus ngenyekin. Sing dadi pesu ling dini. Yén pesu ling tikeh né kena uger-uger kan. Né kan bisa. Pin dua di belakang tuh. Wih, tumbén mau payas lengkap man. Meserung tuh. Gol kemul, oh, ter belakang, ngenceh, joh. Nonton ini, ini mau cerah center seken nih. Bung tuh, beli berdua lu balik gini, betara betén, lipak-lipak gini. Mula seni san, mula dini. Makanya orang gumi mengui, gumi mengwe, gumi yéh, gumi toya, gumi subur, gumi makmur. Makanya saling pegedénin PKK nih. Di bucu nyak nyodok ibu. Kalau yén ngraosang iraga idup di Bali jaman jani, napi malih iraga idup maagama di Bali nak mula luar biasa. Sing pegat-pegat ayah-ayah. Bin di Pamekasang, bin di Paibon, bin di Kawitan, bin di Dadia, bin di Puseh, bin di Dalem, ilah. Karena tiap hari tetap ada yadnya. Inilah yang membuat Bali ini tetap bergerak secara praktis iraga. Bergerak terus. Makanya berputar kehidupannya, jangan lacur di Bali ulian mayadnya. Nyén orang lacur zaman Covid kan, nagih mayadnya. Jadi, makanya Ida Betara puasa hampir 2 tahun. Cenik-cenik badannya. Perwakilan keluarga. Akhirnya selamatnya kita perwakilan deh, man selamat gitu karena ini biasanya perwakilan mangku sing dadi di pura, mesuem pun di zaman tuh. Nyah, mabangkes kutang banjar. Zaman nika tuh ngomong jelek mesti ada kanggo, mabangkes. Hasil hilang keramat. Ya tadi di puikin bumi, puikin bumi zaman tuh karena tenget sing kodag ben tenget. Kéwala iraga di Bali astungkara nyidang ngliwati nika sareng sami ajak pakedék pakenyum, sareng sami ajak selamat rahajeng rahayu. Yang penting generasi-generasi iraga sareng sami sida tumbuh jadi generasi yang cerdas dan berwibawa. Mangga niki niki madué DPR, Paman Satria Baja Hitam. Satria Baja Hitam ada tuh. Satria kuat. Ke tiang parkir balik. Di muka, Paman, tiang parkir. "Pak, Pak, di Jakarta ini." "Ujang, Pak." Oh. Rakornas. Ya, masih dari Taman Sari, Pak. Rakornas. Ih, Rakornas apa tuh? Rapat ajak samar, betenang kakek doang. Man, berdua itu. Makanya aja luar biasa ya, di Bali dikit yang bengong nepukin semetoné mayadnya sing med-med, sing kenyel-kenyel, kéto leluhuré nampetang bumi Baliné pidan. Makanya gaénang adan Bali, pang tetep iraga kembali dengan jati diri iraga nak Bali. Maagama rasa, maagama prinsip, dan maagama spirit. Makanya di telu agama di Bali gaénang makanya agama animisme, agama dinamisme, agama totemisme. Iraga percaya kayu ngelah kekuatan sing dadi ngebak kayu ngawang-ngawang. Iraga percaya batu ngelah kekuatan sing dadi ngisinang batu ngawang-ngawang. Iraga percaya semua memiliki roh, iraga percaya semua memiliki alam. Dan iraga ané percaya di Bali besik kita, totemisme, bahwa binatang memiliki kekuatan yang sangat gaib. Makanya ada barong macan, ada barong bangkal, ada barong kuluk, ada barong sampi. Ini gitu ada magenep di Bali itu. Bojog anggon kober. Sing kaéné kecot di kober, sing kaéné mandi kober. Bojog anggon kober. Nah, karena iraga beragama gitu. Sulinggih, ngaba teteken, misi naga. Tuh, cara gamelan, misi kecek. Kecek ini misi penyu. Tuh. Nah, yang penting mah hidup mau jadi. Cuman jangan. Pokoknya dia orang paling awet seluruh dunia, yang paling awet saja uling pidan tuh omong tuh aneh, tidak pengadenang Yunus, selem montor-montor deh. Oke kan? Apa-apa ngapa rokok? Wah, mahal. Cek cara bungut pohon lo. Kudus, wah, nerang, ay. Jadi minum gini-gini, man. Mau jalan di bawah gini-gini tuh. Mau berangkat tuh. Cara jani lantas tiang ayam kita ngajak nyamuk, pang ada ajak yang mau di jelah kono. Ber, ber. Ini abang tikah, bro. Bagusan tahu-tahu ulung minggu. Nah, Gung ini udah ya. Oke, Gung. Matikan apinya, ulang. Nah. Ih, gambar. Oke. Oh, bel, ada apa, ada apa, ada apa, ada apa? Rasang deh kisi-kisi aja. Orang bagus sih. Ada di sini layar apa saya, eh? Bes emosi dadi sing gitu. Terlalu. Yang si wong singen. Terlalu emosi. Pasang layar moro maju dadar ke sih. Iya gede no. Kecot, kecot. Wah, kecot tak gedene. Asal gua pura tengah-tengah dekat beliau. Ini ada yang ngajak. Iya, nah ada nang orin iya. Ini dulu ya. Luung jadi penabuh oké mapé. Tenda gedé dia temuné nang nyekah kéné. Nyekah ya. Eh, léak. Apa lawan? Benyah lawan rebut di babet, benyah bungut. Kan mula cira busan tuh mula ke déwék kuné meli gabus gitu tompel lah mula bagus. Pertama lagi yang si Dori itu bungut benyah. Ada bisa ke Puaya meli uyah, dia kan uyah di Puaya. Dia cang sing ngerti nih. Eh, tapi luar biasa. Nih baru generasi muda yang luar biasa. Tepuk tangan tuh kenapa dulu ini. Dijo mengalih generasi muda ya. Sopir, sopir, sopir. Awan. Melengis lom. Aduh, nih baru luar biasa. Nih satu-satunya Calonarang panggung teririt. Irit. Isi kopi. Lah. Biasa Calonarang mau kena besi payas. Ini kober gitu. Iya, oke, bener banget. Oh, nak iraga makhluk ané paling sah. Tadi sah. Tuh kan nak gelem-geleman raga damuh Ida Betara. Tadi kenapa? Raga kena damuh. Bakal luar, bakal pikir mangku sih. Dua ngabit. Né luung ki negak ki. Perci cara nongos nang mau bomong. Terusan. Apa, Jod? Luar biasa. Mih, penonton iki luar biasa. Suksma di tiang ratu, udah ada sang sami. Akhir man tiang atur raya. Dini di bumi. Mengwi. Mengwi. Pura Taman Ayun. Taman Sari. Taman Sari. Di apa? Sebenarnya penonton di jaba bek saja no. Hah? Dini bu ngelerot tuh di jam 7 nih ngelerot nih. Bocah dunia sing meni liwat mai. Gitu. Oke, ini bek penonton no. Jam 7 dik sih meni mai. Adi gitu. Betara masalah ini. Luung di pura né, cak molek kuncang apa? Luar pura né. Mau nepuk bejai. Dah. Ngape? Jam ripit ki jam nying. Bang, di Taman Ayun lah kita. Hah? Taman Ayun lah kita ditukar. Dini anjir dini nah. Hei, ini bejai nih. Ini bejai, main mah ini luung ini pemandangan. Ya. Beringai nih. Nih, nih. Nih, apa buat ini? Nih, beringai lu. Pemandangan lu. Ini marah hebat. Apa hebat? Tengat ada ini. Beri tengat deh. Ingin tuh nak simbol, simbol gitu. Simbol apa? Simbol punya kayu. Iya, jauh saya bungut sih ya. Ingin dan kayu wandira. Adi madan wandira. Kenapa ada wandira? Wandira itu terdiri dari dua suku kata, wan dan dira. Wan. Wan itu satu. Dira. Dira itu dajan maja, hanya satu dajan maja tadi dira. Oke. Malah kawan kan ada punya bingin. Berarti bisi dedoni wandira itu buang apa ya gitu. Jadi ngapain nih? Hanya satu ada kan di bingine dekat gitu maksudnya. Jadi tanggal udah ngapain nggak mau bingin? Bisi cuma saya nganggo wadah. Eh, cuma saya nganggo kompor. Oh, lagi ada wadah jangan di wadah oyo gitu gitu. Mun daripada itu kompor mayat saya tuh. Apa dunia bunga itu kan? Iya, nah ngapain mau pasti ada bagian? Adalah ada pembakaran mayat, apa tahu anjing? Nah, apa ada mayat? Ngapain pembakaran mayat? Dalam buku menyatakan ngapain ada ngabuan, ngabuan dijadikan abu, untung dijadikan abu, dasarnya api. Api. Au. Oh, nyo nak ngaben ada api. Api. Bapak canggul ngaben tanam, cang. Sing ngaben ada tanam tadi. Ngaben ada nih. Jadi ngaben lagi. Iya. Eh, ngaben itu pembakaran mayat, Yan. Tapi kan saya perlu ke semua aku. Tadi gitu. Di pohon gitu dia. Jadi di pohon lagi. Iya, pembakaran mayat kan yang membakar kan. Ini jadi ngaben apa? Mengembalikan unsur panca maha buta dari buana alit ke buana agung secara adat Bali itu nak ngaben. Wih. Wah, sing monyo sing ngaben nganggo mayat. Tadi gitu. Lu ada nak ilang lantas pang idang ngaben, tu mayat itu jalih. Ya, barang gede gitu, Pak. Pak mendukung main lawan dia debat jadi wong. Nah, jadi melesekan dia anu, cing sok nawang ngaben, cing. Siapa takut? Kemudian nanti ngaben di bingin? Karena bingin tuh berjalan ci madan-madan kayu kalpawreksa. Ini. Tuan dira konsep bhur buah suah. Akahné ada betén, kayuné ada di petiné. Pas ruwet. Jadi pas ruwet. Kenapa nanti ngabén nganggén daun bingin? Kenapa? Karena daun bingin ini tegeh. Angkala anggét, sekarang endek ngempo. Apa tahu aja? Jumah ci nak ngeroras nganggén daun bingin. Nganggén daun bingin. Apa mau nganggén? Juan. Jumah cangé juan ja arit. Aja gitu. Yén juan ké ngoték ada. Makanya di Bali itu yang apa ini telu modelnya. Ada telu lagi. Yo, makanya konsep api di Bali itu disebut dengan tri, apa namanya? Geni tri. Geni tri itu dan geni tri yang. Rudraksa ada itu. Geni tri itu apa? Geni tri tiga api yang digunakan, makanya nak di Bali ngaé bungut pon, telu misi bolong. Karena telu nganggon api. Ada gitu? Iya. Nah, ngabén di Bali ada ngabén mapendem dengan api pertiwi, dengan panas bumi mayat itu bisa memuai menjadi satu. Apa yang kedua? Apa dengan api sabana? Iya. Anggon api biasa, saang ataupun kompor. Apa yang ketiga? Anggon api surya, makanya cera nyama di trunyan selelegang, layarnya kena panas matahari, semua bisa memuai menjadi satu. Ngabén tuh. Wih, né cang pada kon ngincing ngudiang ya nak ngabén ke sawo kaput bangkas. Ya, karena kasus simbol kesucian banyak nuju kayak gitu. Adi ci kedéh. Tidak. Kenapa? Karena badan bawa mayat kaput bangkas kasau. Karena ya don hiu ada sumping. Apa tahu anjing? Kenapa ketika nang ringkes tuh keluarganya manusia? Ya, karena jelas, Pak, ada hubungan darah. Sing. Enggak. Karena sing bisa manis kedidian. Jangan bisa gitu. Makanya ada bapak cang pidan nunggu mati kan sama pendem. Oh, pendem kan sih? Pas Covid tuh bapak cang mati. Oh, kan Covid itu masih ngidang mau. Barengan ya bapak ada jual ada. Aduh, kéné, oh. Bapak sopir kok. Oh, ya, mati, Bang, yo. Di, bapak cang mati, bapak sopir mati, bapak anci ke kon, ya. Kok mau cepet? Ini saja ada nak nganggon Covid ya mati. Benar, nih, engké mau pendem. Pendem, tanam biasa, gitu. Oh, ada tanam luar biasa? Ada, tanam di luar biasa kan, bukan di rumah kan, lo rumah kan tanam segala, apa, semuanya sisin pasih, oh? Tanam luar biasa, bedanya tanam kena ombak, kan ini di luar, nah, mayatnya biasa. Benar, nah, ini tanam ini. Tanam, tanam musim hujan tuh. Oh? Ada sanjang kedulun, ada sing mentik-mentik gitu kan. Oh, padahal, eh? Sing, nah, itu bertanam, gitu, nih, musim hujan, karena enggak mentik. Kadén cinték mentik ini, Bang Ji. Makanya kenapa nanang ci kan tanam ci sing mentik, karena nanang ci ini tanam ci mati, sekarang hidup tanam ci. Nah, maka mentik ya. Au. Makanya nanang ci ini hidup-hidup tanam ya. Kok bangsat itu. Enggak mentik. Mun jangan nanang dan Covid kan tuh. Oh? Covid aja kok di rumah sakit gitu. Bagaimana, Pak? Hasilnya nggak bisa sekarang, 3 hari lagi. Oh? 3 hari lagi. Oh, ya, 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 ya. Nah, jak mulih nanang. Oh? Sing tahan. Dong, jangan lagi rumah sakit. Sesak. Oh, jepit rumah sakitnya? Ya, jepit. Oh, sesak dong. Sisik lupus. Asma gitu, Bang. Jadi mah sesak dia asma. Asma itu mah sesak. Itu benar nangkap, itu persisan gitu, Bu. Itu pekat bangkiannya. Gitu, Bu. Ah, ya, ke rumah sakit, Bu, sing tahan tuh mulih jadi. Oh? Mulih jalan-jalan, dia tengil dan gini. Oh, bengong? Bengong, yuk. Nah, tengil, yuk. Aduh, cek nanti ini. Terus yang ada nanti. Mati? Mati, betul. Boleh ada keluarga? Betul, telepon. Betul, bapaknya mau berjalan. Jangan di bank berjalan, motor orang mabuk, gitu. Hadiah keluarga sih lagi. Boleh ada nana apa mati tuh, gitu, naik. Nanangnya apa mati ya, gitu. Nana panggung. Bisa dulu ya? Pengiling kurang sing hidup masih tuh. Wih. Begitu aja mulih, Pak De, Pak De, Pak De, Pak, bapaknya mau ngalahin yang gini-gini bersih, bedangin gitu. Nah, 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 bersih, bedangin, layarnya teko. Oh. Mana jadi motor itu, nu, belek, ya. Bener. Mana bapaknya, cuma bapaknya nasi bisa jalan pendidikan, kan, gitu. Maaf, bapaknya. Nah, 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 ajak, ajak. Cepat aja, ayo. Oh. Yuk, ngajak ke bedangin, yuk, seluk kolong, mudik, Pak. Berarti yang hidup kan sakti. Sing kolong bedangin. Kok sing kolong bapak sih, nih? Cicik entel, cicik bungut ngomong. Nah, calon anaknya tanam lantas tanam, bodak tanam. Kenapa nak ngaben di Bali itu lazimnya? Iya. Kenapa nak di dataran tengahan itu kenapa nak ngelintas di depan Sang Hyang Siwa itu? Oh, iya. Ya, karena konsep di Bali itu ngaben itu bukan hanya membakar mayat, ya. Iya. Mengembalikan unsur. Makanya ketika nak beling, lekar, terus yéh nyom. Lé nyom. Nyom gedé, banyak hari-hari. Terus sama papat. Sama papat. Yén bidan modél lekad adané, adané imo kair, imo kair, imo kair, ijlair. Imo kair, imo kair, ijlair, islabir. Uli ije. Oh. Imo kair to uli ije. Dot ringgit. Oh. Né pat, yén bo lekad di bidan dadi manusa adané Anggapati, Prajapati, Banaspati, Banaspati Raja. Di suba mati, ya? Yén bo mati bidan mersat, yo menik atmané, dadi di bidan Sang Jagormani, Sang Suratmo, Sang Belat Batal, Sang Goro Wikramo. Makanya. Pat, angkala onyang tingkah laku manusa, uning ke Ida Betara, karena apa? Uling lekad besareng-sareng milahang. Itu makanya di Bali itu ngaben itu bukan hanya proses membakar biasa. Bener, kan? Mengembalikan unsur. Makanya ketika ia mati di balé dangin, jangan enaknya banten pemegat angkihan, pang seken pegat. Ketika gugur itu malah sah. Ah, udah mati mau gedé gugur, kan? Yang macamnya mati sih ada gedé gugur. Mati sih. Nak prajuru mending. Mati gedé gugur, kan kesian aku. Tapi yang memang tiap-tiap soro orang melih, kan? Iya. Ada salah satu soro khusus di Merajan atau di Sanggah. Sebenarnya patuh, makanya semeton Pulosari kenapa di Sanggah? Hah? Iraga di Bali kenapa di Malun Taksu? Kenapa di muka pelinggih? Karena mengembalikan unsur. Oh. Makanya uli di yéh mulih ke yéh. Ari-ari kan menaruh itu. Oh. Uli yéh mulih ke yéh, uli banyeh mulih ke banyeh, uli betih mulih ke betih. Banyak kembali, makanya nyerang di pempatan. Oh. Alih aja kami marga Sango tuh, marga itu. Makanya begitu bapak saya mati, bin kuané bunguling yang di kemulan jadi, Oh. Bin kuané teka petugas. Oh, petugas Covid, eh? Petugas Covid itu, pas nggak, gengit ya, sama rapi, mau salaman. Apa nak salaman? Dikit, dikit, dikit. Oh, dia jaga jarak? Cang digelebekin, apa, cang di balé dangin, petugas Covid digelebekin. Oh. Belum, bapak wénten, wénten di sana, gitu lah, cang. Si orang kita ngaji mati. Masih mau takon mati ya hidup, gitu. Wénten. Boleh, gitu? Sana wénten, gitu. Nama ribi, melinggih, ke sini mungkin lali, bapak cang. Begitu. Dia mau takon, mau gelap, ini. Enak kopi, Pak, dan banyak. Kali suwe, Pak, ya? Suwe, Pak. Sing tawang pidakane nu mitis, sing tawang kali itu, iki. Terus yang mikir, terus, kayak, di sana, Pak, paling petugas tuh. Oh, dia bapak ini kan, itu kemulan, Pak. Mungkin dia, ya? Ngejar petugas tuh. Bapak ini gini, sebenarnya benten yang waktu surat, bapaknya positif covid, kok mulai. Ih, positif? Dia mulai yang warungnya. Udah. Beli teh kresek. Tadi gitu? Mau nutup kok, ini kemulan. Isolasi kan. Ada isolasi jadi. Ini melalui dari yang gurunya, kayak yang taksunya, guru dulu covid kan. Rong dua, kan. Ini, begitu baru sih ada kena covid tuh. Jadi sih. Dia jadi hidup baru kita kena covid. Dadong, kan bukti ini mau banten di sana, pluk, bulung, beret di palane. Hah? Ngejer kene, Hah? ajak ke rumah sakit, malah suwe ke covid, berarti kan terisolasi itu. Sing ja kéto mungkin di jalan nih kena, sing ja hidup dara covid, ja hidup dara covid. Iya, jadi benar yang guru nih mengkremasi, mengkremasi itu kan. Kalau raja begini, ini pura Taman Sari nih, dia mangku di model lagi, ada orang yang datang bawa bedara. Kamu tak kira, kamu mangku nanen, ingat bedara. Wih, sombong gue. Eh, udah sombong kau. Sing orang ciden. Sing. Sudah di mangku, sudah. Udah kau lagi sudah di mana? Eh, udah sombong cik dewan-dewan cik ilmu nih. Ini dewan-dewan nyata di Bali. Sing ada lagi dari bawah tanah. Ini urusan tuh. Apa medal tuh? Ih, barang. Barang tuh ini apa panitianya? Nah, ini satu kan hidup dokter. Oh, dokter, oh. Oh, maka di Bali terus ayo nyepuk Betara. Bedalah ajaran agama Hindu yang ada di Bali dengan di India. Tadi bedanya? Yang di India, di Betara itu Tuhan disebut dengan Acintya. Acintya. Tak terpikirkan. Yang di Bali? Acintya itu nyidang menggambar, makanya hal yang tidak dipikirkan oleh orang Hindu di India mampu diwujudkan oleh leluhur iraga di Bali. Itu hebat, Bali. Dharma. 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 Bisa berarti baik, bisa berarti buruk. Di Bali lah bisa dharma. Gitu. Nasi itu dharma lah. Wis lihat gaya dekat ini. Kepangenan yang ngunyin jangan. Makanya gitu, jadi raga ngayah dini adané di Pura Taman Sarai. Taman. Apa sing ada di taman? Iya, ngomong taman adalah sesuatu yang dapat, sesuatu yang banyak medal ini dan ini termasuk kucing dan besuci. Ini juga ada besu. Mati cendol sendiri. Mati cendol sendiri. Oh, iya, bagi sing kau, Cang. Apa tuh? Saya ada, oh, cium dia juga besu. Aduh, sedang ibu, cium. Cang, bu, cang, semuanya, bapak, cang. Ini, ini, apa nih? Ini. Coba, Bu. Oke. Oh, nih, nih, katos, nih. Ada yang Eh, Mas nih. Oh, liak ibu. Lemik ya kados. Nah. Ci melenger, Ci. Kén. Kemudian ci besu. Mantep kan, Ci. Ini doi dong, ci nepuk aja, Cak. Sing nepuk. Lék-lék ci besu. Aduh, sing lék-lék, blas gitu kan. Jangan lék-lék lagi mana? Cik, ci. Lek, ci. Liak, ci. Ci, lek, ci. Gelap aku hati dia, Ci. Ci wau uling dini ni, sing bisa ci ngajian. Impan ci di mau. Kenapa? Iya. Ini yang mau pasti pocok panitia nyiapin. Lek, sana cek semua harga ke pemberian panitia. Kenapa? Ini. Kadang DPR, Pak, ini kasih yang beli penyusupan. Kadang ngerimbit bungut. Engké, engké, hah? Engké, engké, pulas, ya? Sih. Ayo. Coba, coba, sih. Ini, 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 ya. Bang Lingga, mana dia? Hah? Aja malam, di pulas malam, ha? Pulas malam, itu kerja kali juara di mana? Kita undang mumpung kemarin ya. Oh, kadang undang. Ah, harus terus. Ah, pulas. Beda aja, Bang, ah. Eh, nang sakti-sakti ini. Hah? Salam sami, masyarakat yang kita cintai. Malam ini ada orang gunung di Gelang, kita masuk ke yang kita. Jangan undang. Nah, apa kewa pulas sekian? Sing kéto. Yén kéto lho, Ci. Eh, luwung iki nasib. Nah, pulas orang kita. Mengundang oleh. Kayak. Nang kaya. Nang kaya. Sawo Pasano. Hah? Sawo Pasano. Iya dong. Engké, coba contoh, engké, contoh, engké. Nah, nah, nah. Jadi, bapak sekarang, ya. Iki kemana? Udah, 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 udah. Mau tak urut perutnya. Iya, maju, maju. Itu mah kayak soleh-soleh. Aduh, bah, monto, aku mau ketertundun. Jadi, semut. Sing ngerti ngomong gitu, sing ngerti. Aku satu orang, aku satu. Tadi enggak, enggak, ya. Biasa aja dikit. Ngomong tentang agama. Oh, itu melengah agama, ngomong sih. Ngomong ya, ngomong, eh. Iya. Jalan deh, sudah ganggu, bos, nih. Ngomong sih, bener, berangkat. Kudu kunci ngomong. Eh, iya, agama sing ngomong sih, sing nawang sih, tentang agama, bener wangi. Wah, bener. Apa sih? Agama, iya. Jit luwung cara cekemek, jit. Nah, kemudian mesti omongnya jalan, gitu biasa. Iya, karena aku tadi duta dharma, perlunya tuh agama. Apa? Adi begitu. Ganti Ganti mic, mic. Nah, semuanya. Sing, ada ben wow. Nah. Apa sedia mic lima, kalau mati telu. Nyoman, tilu. Iki lek kon yo. Wah, kok bicara. Terima kasih. Bapak-bapak, ibu-ibu, sareng sami. Cek, cek, cek. Tuh, jangan, wong. Jangan, wong. Ini, cek, cek. Tuh, tuh, hidup dong, dong. Ini hidup nih. Ah. Nah. Bungut si bolbos. Mas, eh, iya. Tiga lah, Bu. Hah? Alit-alit itu latihan. Iya, sebentar udah di jauh nih. Udah di jauh nih? Panjang rap. Banyak apa? Banyak apa, kan? Oh, banyak apa, kan, nih? Oh, segini? Banyak rambangan, Sri Bupati. Yo, cinta. Banyak rambangan, sopangan, ayonan, mulane kita Bangkelasan. Ih, coba bilang satu sebenarnya. Bangkelasan Sukawati. Di Sukawati, tujuh, tuh. Sama, kan? Makanya cang berpikir saya Ida Betara nak begitu ya, WA, Ci. Pertama, Ida Betara Ambengan medal. Padahal Betara biasa, di Ambengan orang Betara. Sesuai kita nyerambang saja, Pak. Lengkap lah, Ci. Nah, kita, nah, Hei, kalau, boy. Nah, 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 udah, udah, udah. Jadi yang nunas ring Segegong Banjar Ambengan. Truno-truno, ya, lo. Cucu. Lo ngaé-ngaé. Siap, siap, siap. Masa misi ngéné? Aduh. Apa, depan, depan. Eh, Segegong, Banjar Ambengan, ring pemuda. Gus, umur muda. Eh, umur muda, Gus. SMA. Oh, ini umur muda. Adi suci ya. Apa suci ya? Eh, iya. Tangan penginjak hilang. Penegak. Wih, wayah undang lagi. Kamu. Aduh. Ya kerauh saja. Ini udah ring Segegong Windu Kumbara. Banjar Ambengan. Di Windu Kumbara. Apa dah? Salah ada. Hah? Saktieng Buana. Saktieng. Sae, sekegeng dari Saktieng Buana. Kegeng. Dia nunas ring Segegong Saktieng Buana. Segegong, Segegong Saktieng Buana. Saktieng. Saktieng ada ini, Satria. Satya, setia. Setia. Saktieng gitu, Saktieng tuh, Saktieng tuh uli, uli buana berarti uli buana. Apa ya tawang? Setia kepada Saktieng itu Satya. Satya. Satya Buana. Satya akan gumi. Itu adalah persandian bahasa tuh. Makanya sudah. Satya ing Buana disingkat Satyeng Buana. Wih, gitu kan? Mirip. Hali alo sih Cikerawang, ah. Jangan sedang spiritual tingkat tinggi soalnya. Maksudnya? Jangan, jejak ada pokoknya ingatin Betara tabuan di Kerawang. Keras berarti bisa. Ibu ini bisa. Ngomong aja tabuan berarti bisa. Terus balen-balen itu mendapat sih. Segan Cikerawang. Apa tuk, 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 tuk? Mana balen anu, Cek? Ih, iya. Kenapa lah dibungut coba lagi? Lemat iku uyung, eh. Ayo, ayo. Ayo, ayo, ulah. Eh, ayo, ayo, ayo. Ini penabuh susup. Bos sing apal, ayo, lah, oke. Lah, gedé. Eh, lah, ati aja, Pak. Hah? Pak Prof. Pak Prof. Pak Prof di biar. Eh, lah. Lah, kéné ngrata ning minyak Bekasi itu mana buah? Apa, Bang? Oles. Tadi gitu? Oles, oles kan. Nih gedé kebelet. Ini lah, kowe. Nih gedé. Ya, iya. Kita pasti. Udah ocel-ocelan ya, weh. Jangan gangso ocel-ocel tuh. Oh, oh, si Didi ana sing bisa. Nah, kalau latihan teko. Sekali lagi. Persis kan. Nah, anu ada dong. Engkén? Nyangsik ada. Misalnya yang ini, oh, nyangsik ada. Sengal-sengal banget sih. Aduh. Yo, Jil. Ya udah. Cicing. Ada pemantri di belakang soal. Hah? Ada mantri. Mantri. Preman. Siapa dia? Tuh, dia, Jil. Ada kalah kali apa kabeh nih? Bukan kalah kerjaan. Terus aja peta-peta saya di bumi ini. Oh, nggak ngajak pasti. Siapa di rumah? Wongnya buruk. Nah. Wong, tuh hebat leluhur kita. Ini, terus, mana? Hah? Sejak zaman dahulu. Nah, ini baru. Oh, baru. Ya. Ini lama. Baru sudah. Ini senior, ada pajang, ada, ada. Iya. Terus ini kan orang cicak. Ah, benar. Nah, kula di Mengwi ada penyor nih kene. Oh. Sing, kenapa penyor kene? Karena suba Boleh lah. Oh, jeruk. Main aja gitu lah. Ya, kamu main ya. Oh. Nok kadeki, pada ditabanan. Iya, ngeten nggih tiang. Ini cacaci. Iya, di Tabanan nak sederhana. Sederhana aja. Apin tiing keto apa adane? Jenawa. Iya. Macam siapa dah? Iya, kayaknya. Apa adane? Dia kene. Tergantung tongos. Udah gantung. Iya, udah gantung dia sehingga. Maksud Kéné. Tuh maksudné tiing kéné tuh yén di jalané ngoyong, tiing ya adané. Yén di pura yang misi sampai besik, penjor masih ada. Apa muni kok pepayasané, penjor masih ada. Pin monto masih penjor ada. Muni bidang tiga masih 100 yang inci masih tiga. Apa lagi 100 masih sing ada. Meni adané batu ning bibak jagi adi batu sikat. Meni besik. Né cén sikaté. Men batu né cén sikaté, Ci. Hah? Né besik tu sikaté, Ci, masih. Sudah sikat batu. Nyén nyuasana. Sudah wae kok. Jangan sudah wae, masih. Kenapa ada batu sikat? Tuh, batu sikat bahas, Ci, Ben. Men kenapa ada penyor? Apa ada? Dia penyor dari dua kata. Apa dong? Pen dan nyor. Maksudnya gitu? Pen tuh? Pen tuh nancep. Pen. Nyor. Sekarang kita pen nyor. Iya, itu udah pen nyor. Dia nyor itu. Nah, kebaget. Penyor itu simbol daripada apa? Ané madan antara lengkung lawan leser. Tuh, simbol. Jadi lengkung dia leser, ngomong lagi. Ada lengkung, ada leser. Kéngkén cipang lengkung itu. Nyak leser. Ih, kira-kira dong. Yo, mang penjelas, yo bingung bedidi tuh. Nih, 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 lengkung tuh banyak jejak, harus ada leser. Sing gitu. Kéngkén penjor tuh ané beneng tanem pang metuku nih sentana pang ané beneng-beneng numitis maka ané beneng. Sing gitu. Penjor tuh kenapa ané lurus nak filosofi tau? Itu mah di gumi liu nah ané nyalan ané luwung-luwung kalau mau tanem, ané nyalan ané kersing luwung kalau ané mau payas kan. Sing. Inggih. Sing gitu. Inggih. Ané beneng-beneng tanem apa ané mentik pang generasi ané beneng-beneng makanya tuh madan tanem tuwuh. Oh, tanem penjor deh, Mas. Sing tuwuh. Ini juga tanya aja ngono. Ini kan lagi. Gimana? Kenapa? Kenapa polisi? Ibu! Ibu! Aduh, Ibu! Oh. Tuh, ke WC aja dini. Gerong, gerong, oh, gerong. Cina gerong. Belum. Belum. Kok udah ke sini? Ih, pas lu sih, ya. Hai, kamu merayu aku ya? Kalau ada kamu di sini, megang pun aku nggak kerawan. Kamu ada ada sakit kepala? Enggak, aku yang sakit kepala melihat cantikmu. Penyanyi, Cip. Om, sudah, om, sudah, mati, sudah, sudah. Sekarang itu, nak banget. Kok tahu? Iya. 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 Iya, iya. Jo, jo, jo. Ada gini-gini, cak, lah, kan. Bapakmu jualan bakso ya? Enggak. Ini dong, Nak. Kéto sing cara matakon. Ajar. Aku dulu ditanya, kamu jawab yang jujur ya. Dulu waktu kecil aku ditanya waktu SD itu sama. Oh, kecil bukan SD, udah TK. Wah, gila, gila. Kecil apa? SD kelas 1. Orang apa SD kelas 1 aku ditanya apa tanya? Aku kan Bu Guru bas, tolong saya jawab ini I love you, apa artinya? Apa artinya I love you? Nggak tahu. Kamu tahu nggak artinya? Nggak tahu juga. Madak sing salah. Né takon ci né berdua udah ngeletak empungu. Iya. Jangan kasih apa? Nah, jangan, jangan. Pernah itu kena bungut? Ini tidak pernah kena bungut, kena gigi sesai. Jangan dia bilang bungut, benyah tersinggung aku tahu. Udah tersinggung, Wak, Sakan. Nah, cék dia gagas buat bungut kéné. Jangan digagas, céknya. Ingin. Ancur biasa. Sing takonin siapa, siapa namanya? Namanya siapa? Soké. Namanya siapa? Yan Sano. Oh, wah, Yan Sano tukang pongol dingin di rumah. Yan Sano ada. Ada gitu. Nah, kamu. Sano, Sano udah ceklek-lek aji. Ada lalu di rumah, di rumah cewek bodoh kan sih. Berharap sih benar. Berharap. Man. Nyinci nyai kan? Hah? Sing nolak kamu. Kan sing juara nak. Emang benar aku. Kenapa wanita itu perlu dicintai? Karena tanpa mencintai wanita akan tidak ada percintaan. Weh, kenapa wanita itu perlu dicintai? Kenapa perlu dicintai? Karena untuk bisa mencintai wanita itu, dia terjadi percintaan. Hubungan satuan cinta apa? Cinta, mencintai, dan pencinta. Ngerti, Ci? Ngerti, ya. Cinta itu tumbuh karena saling mencintai. Karena saling mencintai, maka Ya, boleh, Ci, cinta itu tumbuh karena ada menanam benih. Maksudnya? Ya, sing tanam si benih kan tumbuh. Main baju ngoyong, uang, uing. Wah, ini lah. Tuh. Oh, nah. Gue sama kamu sekarang. Tak mau, jangan, jangan nanti. Jangan bilang. Nanti aku begini gini nanti kuku, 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 kuku. Jangan, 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 jangan. Apa dong? Jangan, aku kuku. Ini dong. Biu, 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 kuku, kuku, kuku. Wah, wah, jangan. Wah, jangan. Apa tuh? Ah, sih, apa sih? Harus ngerti. Dia udah satuan. Ah, makanya. Iraga jani ada di jauh. Padahal di bumi ini pantauan kita, satwa dengan satwa. Enggak. Enggak ada lalu noken. Oh. Tapi bisa raga ada di Kediri. Nah, karena cuma jalan uli Abian Duung. Abian Duung? Abian Duung, anu dah, ini udah daan. Yén tuh kabo-kabo. Ngajaran yang pesan. Pesan. Paman ganteng. Pura bener jadi itu. Tapi biar mau bener, pura sing masih ada ngayah kamu. Oné kayaknya, aku rencananya, Ibu Nara. Aku sih nggak apa-apa, panitia mau di sini. Jadi, jadi. Yén mau tajam ya. Jadi, kok kebun. Taji, taji. Taji, taji, udah kalau. Sing nak puas. Hah? Takjil, takjil. Ya, kawan petasi kadenci, lan ini Pak Haji kadenci. Siapa ini? Bé, siapa ini nyen cek matur tuh? Cingin ciri caci cici. Adi ci mecici mai ci. Cici mecici ya, Cang. Iya, kan, nyen. Yang mana? Adi cai mencai cai cai deh. Mencai nyen. Cici nyen. Iya, cang nyen. Iya, di cang aku orang cai. Ini sebenarnya. Takjil. Apa lagi tuh gini?